uczestniczymy w niesamowitej imprezie, bo pan Tadeusz Makowski, który występuje z nami, pseudonim Pleskot, obchodzi 50-lecie pracy artystycznej. I bardzo bym prosił, żebyście od pana Tadeusza powitali i podziękowali mu oklaskami. 50 lat! To nie jeden w samochodzie tyle nie siedział albo z babą. Proszę Państwa, jeszcze raz gratulacje. Pamiętajcie, że jest to unikalna impreza. Ja też po prostu jestem wstrząśnięty tym, jak ten pan Piotr, nasz Piotruś kochany, umie to wszystko zorganizować. Piotruś, twoje teraz kilka słów. Słuchajcie, Tadeusz tu z kapelą uczestniczy w naszej imprezie od samego początku, 2002 roku, a nawet wcześniej jeszcze w legendarnym antyklubie Modżawę w Redłowie. W 2000 roku, słuchajcie, przyjechali, nie bali się, grali z punkowcami, z różnymi dziwnymi awangardowymi projektami w różnych kazamatach, w tych, jak to się nazywa, w dungeonach po niemiecku. I słuchajcie, i nie pękali chłopaki, przyjeżdżali, kurna, i jechali z koksem. Tam się pokazywało pindole na scenie, robiło się różne złe rzeczy, a chłopaki siedzieli i grali, mieli to wszystko głęboko w dupie. Fajnie szyją, dzisiaj przyjechali samochodem. Andrzej pije, także zapraszam do spożycia, do Andrzeja. Ale chłopaki po boku, jeszcze chciałem tylko powiedzieć tak, wręczyć symbolicznie buteleczkę wódki Kaszepści Gryf Tadeuszowi i płytę naszą nową, noworodkę z Porno Folk. Chciałem podziękować za inspirację z wyrolstwem kaszubskim tak zwanym. Bardzo dziękuję Tadeuszu, bo naprawdę zapisałeś się w naszych sercach i zostaniesz tam do końca naszych dni, nie twoich, bo ty nas na wszystkich przeżyjesz. Proszę Państwa, to nie koniec. Po koncercie porozmawiamy z Tadeuszem o tabace, bo to jest ważna sprawa. Prawda? Piotr, z tobą można grać do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej. Tak jak Jurek mówi. Wiecie, rzeczywiście... Nigdy nie zagaśnie, a słuchami nie wybije, niech to całe szczęście, a słuchami nie wybije, niech to całe szczęście. Tadeusz, brawo! Słuchajcie, rzeczywiście jestem arcymistrzem Polski w zażywaniu tabaku, czyli trzykrotnym mistrzem Polski i zapraszam Was na 15. edycję Festiwalu Tradycji Kaszubskich, 15. Mistrzostwa Polski w zażywaniu tabaki, 29 lipca na obiektach sportowych w Chmielnie. Czyli krótko mówiąc, na stadionie po raz 15 odbędzie się wielka edycja zażywania tabaki. Mamy przygotowane na tą imprezę 50 kg tabaki. A za rok 100! Dla was jeszcze 100. Wiecie, Lena mamka mówi do Lena, słuchaj, wesle ten pełny kłeś i bij do łegrodu łezbierz tych spadłych kraśków. I zanieś je probościowi na plewania, ale mówmy, żeby probość te kraśki flot zjedł, bez nich są zdanie ciaps. Linka kłaś kraśków łezbra, wlecie na plewania, so stryfle płerwa, klepie na dwyże jegomo słodmiku, a my niech bardzo pochwalony. Mamka przeszła do jego młesca kłaś kraśków, ale ona gejda, żeby probość te kraśki flot zjedł, bez nich są stanie gówno. A dredzi dzień, probość idzie drogą, a mamka go uzdrza. Ona mówi, niech bardzo pochwalony smakowało te kraśki. Mega iść kłaś przesłać, bo u nas je tak wiele spadły. A dobrze, że ja panią widzę, niech to pani podejdzie trochę bliżej.
Pani musi swoje córki ładnie uczyć się wysławiać, bo jak one teraz pójdą do powiatu, do województwa, do szkół, to będzie wstyd dla naszej parafii. A coś ona takiego gada? No ona mi powiedziała, żeby ja te gruszki zjadł, bo z nich się stanie gówno. A Jezusku, proboszczu, do tych dzecy można gejdać albo so wesrać, to na jedno widzę. Chyba nie rozbije to po kasiepsku, co? Piątek 60. A, piątek 60. Ja bym powiedział na małą dziewczynkę, bo mówię, Zeus, kiedy ona jest większa, to jest mól. Panna, która ma kawalera, która chodzi z chłopakiem, to brudka, kobieta zamężna, białka, teściowa to starka. No jeśli kobieta jest rozwiedziona, to je rozlazł białka, a taka niewierna mężowi, to je nieścielny. Mały chłopak knep, większy parop, mężczyzna żonaty chłop, teść to star, dziadek na Kaszubach u papa. No a miłe panie, na Kaszubach nie ma niewiernych mężczyzn, także nie ma na nich określenia.
minął żona, no i teraz małżonka sprząta, goście już poszli, on tak na nią patrzy, mówi, wiesz co, my tyle lat ze sobą przeżyli, jak ty byś mi pierwsza umarła, a ja na twoim nagrobku napiszę, tu leży moja ukochana małżonka, jak zawsze zimno. O, dobry to był napis. Ale jak ty byś mi pierwszy umarł, to ja na twoim napiszę, tu leży mój ukochany małżonek, nareszcie sztywny. Mówią, wszystko dobre szybko się kończy. My też również dziękujemy za spędzenie miłego czasu z nami i do zobaczenia za rok. Kochani, podziękujcie oklaskami naszym kochanym tutaj kurde balans. Tadeusz, ty draniu jeden. Trochę o tabace na koniec. Mam do ciebie pytanie, używałem, ale dobrze, zaśpiewasz później hita jeszcze. Słuchajcie, hit jeszcze będzie, tak jak nie rozchodź. Tabaka, nie? Powiem ci, że od ilu lat wciągasz? Masz do mikrofonu? Tabakę od 40 parę lat. Proszę Państwa, od 40 paru lat. Jakie są skutki pozytywne? Nie choruje nigdy na żadnych katary. Jak już wspomniałem, tabaka jest na wszystkie choroby. Proszę Państwa, Na ból zęba, na ból głowy, na dreszcze, na a kleszcze, te na psychiczne sprawy też troszeczkę leczy, troszeczkę? No słuchajcie, Z kobietami daje kobie- tabaczka? kobieta jak zażywa, to chłopa do łóżka porywa. No dziewczyny, trzeba wciągać. A słuchaj, jak tak w tajemnicy nie powiedz, 40 lat minęło jak jeden dzień. Czy masz jeszcze w planie, bo wiem, że ręcznie robisz nową tabakę, jakiś nowy produkt? Oprócz tabaki? Nie, właśnie nową tabakę, jeszcze lepszą. Masz jakiś taki pomysł? Bo dla mnie to jest niesamowite. Ja mam przy sobie tabakę kupioną na właśnie tym, bo jestem tabakierowcem, tak jak ty. Ale no wiesz, ja przy tobie to pikuś. Powiedz mi, jak jeszcze młodym ludziom wytłumaczyć, że powinni się czuć zaszczyceni, że są tu u nas i mają prawo korzystać z tradycji naszej kochanej kaszubskiej, bo ja też jestem kościerzyński chłopak. Także kochani, Kościerzyna może bardziej południe. Ja. Słuchaj, to na koniec, nie, bo nie możemy przedłużać, bo dziewczyny czekają. Powiedz,
na końcu, Tadeuszu kochany, na czym polega największe piękno tabaki? Piękno tabaki. Na zażywaniu, ale na samym przygotowaniu. Proszę Państwa, piękno tabaki polega na zażywaniu, a nie na wąchaniu, żeby tam jakichś frajerów nie... Nie no, tabakę wciągamy do nosa. No, a nie tam gdzieś na boku. Przygotowujesz, jak Jak przygotowujesz właśnie, bo to... No to tu jest... To jest cały proces, to tu cała jest troszeczkę- filozofia tworzenia tabaki. Tak kochani. jest. To jest odpowiedni ale tajemnicą jest ta zalewa, w której jest moczony. Później po wyschnięciu jest w piekarniku upieczony. Następnie w denicy, specjalnym naczyniu i musi być mieluk, czyli taka buława do mielenia, to musi być z jałowca i to wszystko się mieli, ale nie można tego mielić, kiedy jest pełnia księżyca, tylko w inne dni. Nie wolno mieć, kiedy jest pełnia księżyca. Proszę Państwa, ile to trwa tak ogólnie? Tydzień, dwa, taki proces całego tworzenia tego materiału? No dłużej. 2 tygodnie leży w zalewie, później wyschnie. To co, zalewa to co jest? Są śliwki suszone Ale bez alkoholu. i wędzone i spirytus. I tu się rozumiemy, proszę Państwa. Można wszystko zalewać. Po kieszeni jak wyschnie, rozumiem, wtedy mielenie, tak? I wtedy mielimy. I wtedy jeszcze upieczemy to w piekarniku i wtedy dopiero Dobrze. możemy to wsypać. Ja rozumiem, że Tadeuszu, tu nie ma co więcej gadać, tylko trzeba się brać do roboty i tabaczkę wciągać i wąchać, bo jest zdrowa, sympatyczna, jest prounijna. Proszę Państwa, a ze względu na to, że jesteśmy razem na bis, co posłuchamy? Zagrałem. Słuchajcie. Podziękujcie Tadeuszowi, kurde balans. Słuchajcie, chciałem wam Trochę się weźcie do roboty, nie robię. w książkach onkologicznych, lekarskich dla studentów nie ma, kochani, ani jednej wzmianki, żeby tabaka powodowała raka nosa. Nie ma tam ani jednej takiej wzmianki. Lekarze po prostu nie mają na to żadnych badań przeprowadzone, żeby ktokolwiek zażywając tabaki otrzymał nowotwór nosa.